alia kadongan las roha pajupak kita unse di pertanyaan palabur roha di channel YouTube ikadi namar hata badak tuba. Adorakso tatangi kon hata ni dibatasi pahusor-husoran rohata di tikion perjulu martang yang mahita. Isot dohami noeng ali di bata manamyak ka naposom laho manangihon hatam na badi pargubo di kami. Urasi mahami ale Tuhan sianak kahakurangan ak kadusa nami. Perbadiai kami ale Tuhan. Asatama kami medjakon lumumi ma laho makang luwon sian hatam. Pedini matotong margugoyok kami. Di bagasan anakmu Yesus Kristus kami memahami. Amin. Dihamuna aliakah dongan dia si pahusor-husoran ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal amar dolang nati nopa nai baru nah di enet sian 2 Korintus 5 ayat 10 itu sahat rodi ayat 20 sada jalan nagadi ujahan misi pahusor-husoran ni rohata ima sian ayat 10 itu nama dok asa molo di bagasan Kristus halang nati nopa nai baru mai nunga salpu pangalahona rubi gabe naik baru karingot tu pamatang ni Zolma boy terus mengulu siala nagotong do dagingi pai baru irina ini ada Indonesia di dok marti aka sel-sel itu daging naung siga disikati manang digutihon daging naik baru jala daging ipe terus domaka porukon si panganon patini si panganon buk muse mace perlu do adong ruhut ni par panganon na dinggan asabui daging ni pai baru wat murina lausong do nang ngulu pertudyot tapi totong do makarikoton hai baruon na dinggan ya sodok kay baruon yang ada mararka to dii jala losok mati mutiwi tapo to takas ia bakko hazol mauta nunga madabu tu bagasan kuason dusa tang boy be kita jolma pay baru diri tasadiri marhite hadaulaton na parbinotuan na dot hagugun hazol mauta sudido kita di dalam nasukot na tertutup manang dalam na jut yang bui kita zoma pe baru di tasdiri marhiti kada ulaton tot akan asin alani i marasi ni roha do debata marbasa-basahon haduaon di bagasak Kristus marhiti panubuson di Kristus i di bayam mahita gabe na tinoppa naiba inatutuna naung gabe na tinoppa naiba do kita ima dinagabe marhabuyok kita manadi kusuli haju di daging lomo-lomo ni pamatang do akka rumang ni hajahat itu di bagasan mulu ari-ari akka naung porsiai gabe na tinoppa naiba rumah sayo lo dobe marpangalaho do padohanna jumahat siyan na nila ni akahalak naso managda Kristus sialana ala so apalagi pun dobe dinghanguluhon akahalak na porsyai asitongan ni Kristus sebaliknya saya dobe makanguluhon nasa akka hasitongan ni asa menjadi na tinoppa na baru di bangsa Kristus molo dungbui padua diri siang rokos ni roha diri roha na papuli ko kalap jala roha na maddaw siang hasitungan ataridan ni akka naung na tinoppa na baru ima marhite nama parbuihon ni toddi gabe tarida mapangalaho do padohan kudus ni Kristus na tinoppa na baru ima halak na porsea na buig gabi tiruan
ni Kristus, manang imitatio Christi. So ngoni majolo pertanyaan tadi bagasa sadarion, alai sotundu bahamu aliak kadongan, like, subscribe, jala sagio muse tu apka dongan na asing lope. Marhitei nunga parsidohot tamuna patol hasub berita nauli rap dohot ye kabion tuliat portibion sai di pasu-pasu dohat taima ita. Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.